ulit sa Family Castro. Ati Apo Itia. Sunada ti Away ba? We are available for all occasions. Ninataka at sisingpet ka, umadayo at inaku sumina, inaku sa puleng nudinak makita ikan tulong daan muawana di tadana. Wakti marubos numalang lagit ko ayat ken bungok day di tatangko kaisu kamanak nuada parikot ko ket liwliwaen na numalmalay daytoy puso. Itan awanen ditong agsugli dagiti adungok ken panagibig ayanayan hatungok iyawan amana ayarik nagpatang naawan sang ladan na nagkasakit din di at dapay amana mangipaay kaasik ken mantapayan agdumalaeng tiyak sumanak kunata di nang tumaartapan hinapod na nga ama di puon kung irudi panagbiyak mi nakakaasi anak na kamay sa ako bere may palpalais kabali nga iling hindi ubingak nga bumarito binilbilin na itatangko ay anak ko agsingsingpet ka tain na kung sa bali adaga umangunak itibig-bigat agin nagaw sipngit ken lawang iwaras ko dagitoy mata awan kan katang amabuybuyan nuin kam matipon-tipon agkakabsat maumumo kaskamlan nalaylay asabo taawan meten ni aking puon nuin kam ijay eskwela nagsasunod kam nga agkakakang kaskamla naspak asa nga taawan meten ni aking bunga adu kami nga agkakabsat sa kunanang day di nagriga sa puntatang day
Suntot isenyan nga ikapinanawa. Nakita po nga nagagibos iti servisyo may naibag nga bigat ni amin ako. Condolence po sa family Castro. Once again sa nata ti away ba. Apaminto asap nga ikamalabasan ay jay tunang layla iso